ikaze nanone muri Bright English Program. Uyu munsi dufite isomo rya kabiri rya porogaramu yacu, igice cya kabiri, aho turi kwiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza. Mu isomo riheruka twari twize gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atangirwa n'inyuguti ya A. Uyu munsi noneho turibanda ku mbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza atangirwa n'inyuguti ya B. Muri aya magambo harimo ayerekeye feelings and emotions, aribyo kuvuga ibyiyumviro n'amarangamutima. Muri aya magambo dusangamo ijambo bored. Bored. Dusoma bored. Bored. Iri jambo rivuga urambiwe. Imbusane y'iri jambo ni ijambo excited. Excited. Dusoma excited. Excited. Iri ryo rivuga uwishimye cyangwa ushishikaye. Hari n'ijambo bored. Bored. Dusoma bored. Bored. Iri jambo rivuga ushabutse. Imbusane y'iri jambo ni ijambo shy. Shy. Dusoma shy. Shy. Iri ryo rikavuga ufite isoni. Hari kandi n'amagambo yerekeye school life, aribyo kuvuga ubuzima bw'ishuri. Muri aya magambo dusangamo ijambo busy. Busy. Dusoma busy. Busy. Iri jambo rivuga uhuze. Imbusane y'iri jambo ni ijambo free. Free. Dusoma free. Free. Iri ryo rivuga ubohotse. Hari kandi n'ijambo bright. Bright. Dusoma bright. Bright. Iri jambo rivuga umuhanga. Imbusane y'iri jambo ni ijambo dull. Dull. Dusoma dull. Dull. Iri ryo rivuga umuswa. Hari kandi n'ijambo begin. Begin. Dusoma begin. Begin. Iri jambo rivuga gutangira. Imbusane y'iri jambo ni ijambo end. End. Dusoma end. End. Iri jambo ryo rivuga gusoza. Hari kandi n'ijambo bottom. Bottom. Dusoma bottom. Bottom. Iri jambo rivuga indiba. Imbusane y'iri jambo ni ijambo top. Top. Iri ryo dusoma top. Top. Risobanuye agasongero. Hari kandi n'amagambo yerekeye home, aribyo kuvuga mu rugo. Muri aya magambo dusangamo ijambo big. Big. Dusoma big. Big. Iri jambo rikavuga ikintu kinini. Imbusane y'iri jambo ni ijambo small. Small. Dusoma small. Small. Iri ryo rikavuga ikintu gitoya. Hari kandi n'ijambo brother. Brother. Dusoma brother. Brother. Iri jambo rivuga umuvandimwe wawe w'umuhungu. Imbusane y'iri jambo ni ijambo sister. Sister. Dusoma sister. Sister. Iri ryo rikavuga umuvandimwe wawe w'umukobwa. Hari kandi n'ijambo buy. Buy. Dusoma buy. Buy. Iri jambo rivuga kugura. Imbusane y'iri jambo ni ijambo sell. Sell. Dusoma sell. Sell. Iri ryo rikavuga kugurisha. Hari kandi n'ijambo blow.
blow. Dusoma blow. Blow. Iri jambo rivuga gutira. Imbusane y'iri jambo ni ijambo lend. Lend. Dusoma lend. Lend. Iri jambo ryo rikavuga gutiza. Hari n'ijambo bitter. Bitter. Dusoma bitter. Bitter. Iri jambo rikavuga gisharira. Imbusane y'iri jambo ni ijambo sweet. Sweet. Dusoma sweet. Sweet. Iri ryo rikavuga kiryoshye. Hari kandi n'ijambo better. Better. Dusoma better. Better. Iri jambo rivuga cyiza kurushaho. Imbusane y'iri jambo ni ijambo worse. Worse. Dusoma worse. Worse. Iri jambo ryo rikavuga kibi kurushaho. Hari n'ijambo best. Best. Dusoma best. Best. Iri jambo rivuga cyiza cyane. Imbusane y'iri jambo ni ijambo worst. Worst. Dusoma worst. Worst. Iri ryo rikavuga kibi cyane. Hari kandi n'amagambo yerekeye behaviors, aribyo kuvuga imyitwarire. Muri aya magambo dusangamo ijambo believe. Believe. Dusoma believe. Believe. Iri jambo risobanura kwizera. Imbusane y'iri jambo ni ijambo doubt. Doubt. Dusoma doubt. Doubt. Iri jambo ryo rikavuga gushidikanya. Hari kandi n'ijambo blame. Blame. Dusoma blame. Blame. Iri jambo risobanuye gushinja. Imbusane y'iri jambo ni ijambo praise. Praise. Dusoma praise. Praise. Iri ryo rikavuga gusingiza. Hari kandi n'ijambo break. Break. Dusoma break. Break. Iri jambo rikavuga kumena. Imbusane y'iri jambo ni ijambo fix. Fix. Dusoma fix. Fix. Iri jambo ryo rikavuga gusana. Hari kandi n'ijambo bend. Bend. Dusoma bend. Bend. Iri jambo rikavuga kugonda. Imbusane y'iri jambo ni ijambo straighten. Straighten. Dusoma straighten. Straighten. Iri jambo rikavuga kurambura. Hari kandi n'ijambo boast. Boast. Dusoma boast. Boast. Iri jambo rigasobanura kwirata. Imbusane y'iri jambo ni ijambo humble. Humble. Dusoma humble. Humble. Iri ryo rikavuga kwicisha bugufi. Ni naha dusoreje isomo ry'uyu munsi. Twize gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya B. Mu isomo ritaha tuziga noneho gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya C. Mbashimiye ko mwaje naho ubutaha mu rindi somo.